ʻAuhea ʻoukou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, ʻo nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, nā mamo o ka hale o ʻIseraʻela, a me nā mamo o Hāloa. E ʻimi mau ana i ke ala kūpono, welina mai i ke kula Kāpaki. ʻO wau ʻo ʻAhulani Wright, a eia mākou, nā nā hoa, e kono aku iā ʻoe e komo mai i kēlā me kēia lā Sābati. E walaʻau kākou a heluhelu pū kākou a no ke kauoha kahiko i kēia makahiki. A i kēia lā, a pōmaikaʻi kākou a pau i ko kākou hoa kipa, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAnakē ʻo Puʻulani Albino, no Molokaʻi nui a Hina, no Molokaʻi pule oʻo. Mahalo nui kona kipa ʻana mai me kona mau manaʻo e e lohe ʻia. A no laila, e noi haʻahaʻa ana wau iā ʻAnakē e hoʻolauna ʻo ia iho um, iā kākou a pau. Mahalo nui no kēia kono ʻoluʻolu nō hoʻi iaʻu. Mahalo nui au wau iā ia i ke Akua i koʻu noʻonoʻo ʻana, ʻo, ʻo wai lā e, e ola nei, e, e hiki ke kuʻi a noho kūkā kamaʻilio kākou. No Molokaʻi nei au, a, a he 70 kūmākolu oʻu makahiki ke uh, noho nei au ma Hoʻolehua Molokaʻi nei, a ma ka ʻāina hoʻopulapula. Um, he kupunahine wau i nā moʻopuna he 27 mai kaʻu mau keiki ʻeono, a he mau kuakahi kekahi. No laila, he pōmaikaʻi koʻu ola. Mahalo i ke Akua, a he kauā nō. He kauā nō au iā ʻoukou pākahi. Mahalo. Oh, mahalo nui. Mahalo nui. A i kēia lā e hoʻomaka ana kākou me ka pule wehe na na Leone Saʻanga, a laila e holomua ana me ka haʻawina e alakaʻi ʻia e Keliʻikanoe Mahi. E Leone. ʻAe e pule kākou. E ke Akua, ka Makua mau loa, he leo mahalo nui kēia iā ʻoe e ke Akua i kēia wā i hiki iā mākou ke hui a kūkākūkā kamaʻilio a aʻo aku aʻo mai e pili ana iā ʻoe. Mahalo hoʻi iā ʻoe e ke Akua no ka pōmaikaʻi ʻana o ke kipa mai ʻana o ko mākou kūpuna, ko mākou um, ʻanakē ʻo Puʻulani. Nui ko mākou aloha iā ia. E ʻoluʻolu e ke Akua, e noho pū me mākou a me ke kumu kekahi ʻo ia hoʻi ʻo Keliʻikanoe i hiki iā ia, i mākaukau iā ia no ka um, aʻo ʻana iā mākou a i hiki iā mākou ke hoʻolohe a hoʻopaʻa i nā mea i aʻo ʻia kekahi. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i nā poʻe i nele, nā poʻe i maʻi, nā poʻe i pilikia i kēia wā. ʻOluʻolu e hōʻoluʻolu iā lākou i kou wā a kōkua iā lākou e hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o ko lākou, ko kākou, ko mākou mau mea a pau. Um, ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana no ka manawa ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoukou. Uh, aloha e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. Uh, kau nui ka manaʻo i ko ʻoukou pono i kēia mau lā, uh, me ka manaʻolana pū, maikaʻi ʻoukou ma nā ʻano a pau. Uh, no laila, uh, hauʻoli nō wau i kēia hui hou ʻana o kākou i kēia pule, uh, ma ka nānā hou ʻana i kā kākou haʻawina mai Come Follow Me mai. A ʻo kēia ka pule no ka lā 21 a i ka lā 27 o Malaki, a he hoʻomaopopo e like me kā kā Ahulani i ʻōlelo ai, aia kākou ma ke kauoha kahiko. A no laila, I kēia lā e hoʻomaka ana kākou i kekahi puke hou. A kahi a pau o a ka puke ʻo Kinohi, a e hoʻomaka ana ka puke ʻo Puka ʻAna, na nā mokuna ʻeono mua, a ʻo ka manaʻo nui o ia mau mokuna ʻo ua hoʻomanaʻo au i kuʻu berita. A no laila, a he kiʻi kēia o Mose, a ʻo ia, ʻo ia ke kanaka nāna i kākau i kēia mau puke. A ua, ua makemake wau e kaʻana aku i kekahi mau mea aʻu i ʻimi ai noʻu iho, no ka mea, ʻaʻole wau ikaika loa ma kēia, na, a, kēia uh, mahele o ka Paipala o, ka, o ke kauoha kahiko. A no laila, ua hoʻomaka wau e nānā i kekahi uh, uh, laina manawa, uh, i, i hiki iaʻu ke ʻike i ka holo ʻana o ka manawa no kēia mau puke ʻelua mua o ka Paipala. A no laila, ua hoʻomaka kākou mai Kinohi, a eia kēia laina ʻāhinahina ka a kēlā halekuʻi o Babela. A laila ʻo kēia laina uliuli no ʻApelahama, a kēia no ʻIsaʻaka, a laila ʻo kēia no ʻIseraʻela, a kahi a pau kēlā, kēlā pule aku nei me kāna mau keiki. A no laila, aia kākou ma ʻaneʻi e hoʻomaka ana me Mose. A no laila, inā nānā kākou i uh, ka makahiki i luna, ʻo kēia uh, ua hala nā makahiki he nui ma kēia mau puke ʻelua. Well, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, hoʻokahi wale nō puke ʻo Kinohi. A no laila, uh, Ua holo nui ka manawa ma kēia puke hoʻokahi ʻo Kinohi. A laila, ua makemake pū wau e kaʻana aku i kekahi mau manaʻo mai kēia mea, a ʻoiai i kekahi manawa ma ka heluhelu ʻana i ka Paipala, ma keu hoʻi ma ka uh, ke kauoha kahiko, ʻaʻole nō i like ke ʻano o ka ʻōlelo o kēlā wā. No laila, hoʻohana wau i kēia i mea e ʻike, uh, ʻike ai i ka manaʻo. A ua hoihoi loa ka mea i heluhelu ʻia, ua makemake wau e kaʻana aku i kekahi mau manaʻo no kēia puke ʻo Puka ʻAna. No laila, uh, ʻo kēia ka puke ʻelua na Mose, a ua kapa ʻia ʻo Puka ʻAna, akā, na Mose i kākau i nā puke mua ʻelima uh, o ka Paipala, ʻo ia ʻo Kinohi, Puka ʻAna, ʻOihana Kahuna, Nā Helu, a me Kānāwailua. No laila, na Mose i kākau i kēlā mau puke ʻelima, a ʻo kēia ka puke ʻelua nāna, a kapa ʻia ʻo Puka ʻAna. A ma ka puke ʻo Puka ʻAna, hoʻolauna ʻia ʻo Mose, a ka mea nāna ke kānāwai nui, ʻo ke kānāwai o Mose, ʻeā, Mosaic Law, a ʻo ke kumu o ia mau kānāwai ke kuhi ʻana i nā kānaka iā Iesū Kristo a ma ke kauoha kahiko ma kēlā wā. A he kānāwai nui ia ma kēlā wā. A e ke, kekahi mau mea no Mose, a ua hānau ʻia paha ʻo Mose ma kahi o ka hoʻokahi kaukani 500 makahiki ma mua o ko Iesū Kristo hānau ʻia ʻana. A he 120 paha ona makahiki. ʻAʻole ʻo ia i make, ua lawe ola ʻia ʻo ia, ʻeā, no laila ma kona lawe, lawe ola ʻia ʻana, he 120 ona makahiki. A hoʻohapa ʻia kona ola ma ʻekolu māhele. ʻO nā makahiki 40 mua, he keiki aliʻi ʻo ia ma ʻAikupika. A laila, ma hope o kēlā, ʻo nā kana, ʻo nā makahiki 40 ma hope, uh, he kahu hipa ʻo ia. A laila, ʻo nā, kana, uh, nā makahiki 40 hope o kona ola, he kāula ʻo ia. e alakaʻi ana i nā mamo, i nā keiki a ʻIseraʻela. A no laila, ua hoihoi kēlā iaʻu kekahi. Um, ua ʻike wau i kēlā, ʻike lihi wau, akā, mōakāka i kēia manawa. A ʻo kekahi mea um, i aʻo ʻia no ka poʻe ʻIseraʻela, uh, pili ka puke ʻo Kinohi i ka wā kinohi o ka honua nei, a ʻelua uh, kaukani paha makahiki ma hope, mai ka hāʻule ʻana o ʻAdamu a me ʻEva a hiki loa aku i ko Iosepa kūʻai ʻia ʻana aku i ʻAikupika. No laila, ʻo ia ka mea i hana ʻia ma kinohi. A laila, Ua aʻo kākou i kekahi mau pule i hala no Iosepa a me kona lilo ʻana i kauā, a ma hope kona lilo ʻana i ka lima ʻākau o ka Palaʻō, ma muli o kona wānana pololei ʻana i ka wā wī, i hiki i ka poʻe ke hoʻomākaukau pono. No laila, ua lilo ʻo ia i uh, ʻano aliʻi. A laila, ma hope, ua lehu a, lehu a mano nā keiki a ʻIseraʻela. A ʻo ia nā mamo a Iakoba a me kāna mau keiki. No laila, um, kekahi mau manaʻo hou no ka poʻe ʻIseraʻela, uh, na Elder Mark E. Petersen i aʻo iā kākou, aia ma kahi o 430 makahiki ma hope o ko Iosepa makuakāne neʻe ʻana i ʻAikupika, a hiki loa aku i ko Mose alakaʻi ʻana i kāna mau mamo i ka haʻalele ʻana iā ʻAikupika. No laila, i kekahi manawa, ʻaʻole paha, ʻoiai he moʻolelo, um, a heluhelu ʻia me ka wikiwiki, ʻaʻole paha maopopo pehea ka lōʻihi o kēia wā, akā he 130 makahiki. A ua, ma kēlā wā, ua hele a makaʻu ka poʻe no ʻAikupika i nā keiki, i nā mamo a ʻIseraʻela. Ma muli o ko lākou māhuahua koke ʻana ma ia ʻāina, ua hele a lehu a mano ka kēlā ʻohana, a ua hele a makaʻu ka poʻe no ʻAikupika iā lākou, a ʻo ka hopena, ua hoʻoluhi ʻia nā mamo a ʻIseraʻela ma ka hana kauā ʻana, ua lilo i mau kauā, ua noho lākou ma kēlā ʻano nohona um, kauā, yeah, living in bondage. A no laila, me kēlā mau manaʻo, uh, ho, uh, he, he, he kahua paha ko kākou no ko kākou uh, kamaʻilio ʻana i kēia lā uh, e pili ana uh, i kēia māhele ma puka ʻana ka mokuna ʻekahi me ka ʻelua. Uh, ʻo Iesu Kristo koʻu hoʻōla. No laila, pili kēia, eia ke kiʻi o Mose ma kona wā pēpē. Eia naʻe, ke, ke noʻonoʻo nei kākou no Iesu Kristo ma kēia haʻawina nei. A uh, nona nā mea a pau, ʻeā, no Iesu Kristo nā mea a pau. No laila, ua makemake wau iā kākou e heluhelu uh, ma puka ʻana ʻekahi, uh, paukū 11 a i ka 14, a e Leona, hiki iā ʻoe ke heluhelu no kākou ke ʻoluʻolu. Hiki nō. A kala mai. Ua poina wau e wehe i ka Paipala. No laila, wehe wikiwiki wau. So mokuna ʻekahi a paukū 11 a i paukū 14, ʻae? ʻO ia. Okay, hiki nō. Okay, 11. A hoʻonoho aku lākou i nā luna hoʻoluhi ma luna o lākou, i mea e hoʻokaumaha loa ai iā lākou i nā hana nui. A hana ihola lākou i nā kūlanakauhale papaʻa no Paraʻo, ʻo Pitoma, a ʻo. Ramese. E like me ko lākou hoʻoluhi ʻana mai, pēlā nō hoʻi ko lākou nei māhuahua, a me ka pālahalaha ʻana aku, a makaʻu loa lākou i nā mamo a ʻIseraʻela. Hoʻohana ihola ko ʻAigupita i nā mamo a ʻIseraʻela me ka hoʻokoʻikoʻi. Hoʻo kala mai. Hoʻoʻawahia ihola lākou i ko lākou nei ola ʻana i ka hana luhi i loko o ka pālolo, a i nā pōhaku lepo, a me nā hana a pau ma ka mahina ʻai. A ʻo ka hana a pau a lākou i hoʻohana iho ai iā lākou nei, he mea koʻikoʻi ia. Mahalo nui e Leone. No laila, uh, ma kēia mau paukū, uh, ʻike kākou i ke ʻano o ka nohona ma, uh, ma kēlā wā, uh, ma kēia kiʻi nei, uh, he, he nohona paʻakikī ko kēia poʻe. A uh, hiki ke hoʻohālike i ka nohona ʻawahia o nā mamo a ʻIseraʻela, e like me ka poʻe ma kēia kiʻi, me ka Hiki ke noho. hoʻolale mai i, i ke kiʻi ke ʻoluʻolu. ʻIke mākou i ke kiʻi Kawehi. ʻAʻole Oh, hiki iā ʻoe ke ʻike. ʻAʻole. Kala mai. Swipe paha ma ka, aia ma kāu kelepona. ʻIke ʻia, mahalo. ʻAe, no laila, um, hiki ke hoʻohālike i ka nohona ʻawahia o nā mamo a ʻIseraʻela e like me ka poʻe ma kēia kiʻi, me ka nohona ʻawahia ma muli o ko kākou lawa, lawehala ʻana. A no ka hiki iā Iesū Kristo ke pakela aku iā kākou a pau. No laila, inā noʻonoʻo kākou i kēlā ʻano nohona, a kohu hoʻopaʻahao ʻia, ʻeā, ua aia, aia lākou e noho ana ma lalo o kekahi mau poʻe e, e uh, kāohi ana, e, e haʻi ana iā lākou e hana i nā mea paʻakikī, i nā lā a pau, a he mau kauā lākou. ʻAʻole pēlā ko kākou ʻano nohona i kēia manawa. Uh, he, he poʻe pōmaikaʻi kākou i kēia wā ma ʻaneʻi nei. Uh, eia naʻe, ke koho kākou i ke ala o ka lawehala ʻana, hiki nō ke lilo i nohona uh, maikaʻi ʻole e like me kēia. Uh, ua makemake wau e hāpai i kēia iā, iā kākou, e walaʻau paha kākou no kēia mau mea uh, no ka like a me no ko Iesū Kristo kōkua ʻana iā kākou, pehea e haʻalele aku i kēlā ʻano nohona. Uh, he mau manaʻo paha ko kekahi no kēia mau mea. He manaʻo koʻu paha, kala mai. Um, hiki ke ʻike uh, i kēia lā, um, he pilikia me kēlā lāhui ma Ukraine. ʻAʻole like loa, akā, ʻo ia nō ka pilikia nui i kēia wā. ʻO ka mea maikaʻi a ʻo ka mea pōmaikaʻi i kēia manawa, hiki nā lāhui like ʻole ke kōkua i nā koho, akā, i koʻu manaʻo, ma kēlā wā me kēlā mau poʻe, um, a i loko o kēlā ola, a he aha ka huaʻōlelo ʻawahia? Um, ʻaʻohe mea e kōkua ana iā lākou a ma ma ke ʻano he he paio, he aha lā, akā, ʻaʻohe mea e kōkua ana lākou koe naʻe i ke Akua. I kēia manawa, i loko o ka pilikia ma ke ma Ukraine i kēia manawa, hiki paha nā lāhui like ʻole ke kōkua iā lākou a manaʻolana, ʻaʻole wau nānā nui i ka i nā politika a pēlā aku, akā, um, me kēlā ʻano pilikia me nā lāhui like ʻole a, a, a i hoʻi hou. ʻole i kēlā ʻano pilikia mai ka, ma ka wā kahiko ma laila ma ka wā o ke ola o Paraʻo a hiki ke ʻike ka pilikia nui me nā ʻano poʻe ma ka wā o Hitler a kēia manawa a ʻokoʻa ke ola um, ʻo ka pōmaikaʻi maopopo nā kānaka o ka honua nei i ka pilikia a nui ko mākou manaʻo a nui ko mākou make, nui ka makemake e kōkua aku i kēlā ʻano mea. Ma kēlā wā ʻaʻole i loaʻa, no laila pōmaikaʻi. Minamina, ʻike mau kēlā ʻano pilikia, you know, ʻimi nā kānaka, nā alakaʻi o kēlā me kēia wahi i ka mana he nui a hoʻopilikia e like me kēia ʻano pilikia i kēia manawa, akā ka mea maikaʻi, um, nui nā poʻe e makemake a e kōkua a ʻike i ka maikaʻi maikaʻi ka maikaʻi ʻole o kēlā ʻano hana. No laila, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Mahalo nui iā ʻoe, Leona. Um, he manaʻo koʻu, ʻoiai I ka moʻolelo o ʻIseraʻela, hiki iā mākou ke ʻike i manawa, i nā manawa he nui loa, na ke Akua nō e hoʻopakele aku iā lākou, a hiki ka wā e ʻoluʻolu ko lākou noho ʻana, a hoʻi hou lākou i kēlā ʻano o, o ka poina, poina mau, a Noʻonoʻo wau kekahi papa aʻu i aʻo ai kēia pule aku, um, ʻakahi nō hala kēia pule nō. He aha ka, he aha ka pane no kēia ʻano anilā loli nei nā makani, um, ka wela o ka honua, kēlā ʻano mea. Noʻonoʻo nui wau inā ola a pau ʻo ʻIseraʻela, ʻo ia ke ʻano o ko lākou ʻano ola. Ka manawa paʻakikī loa ka loʻohia, huli maka lākou i ke Akua. Ka manawa hele a ʻano ʻano maikaʻi a waiwai nō hoʻi, ʻaʻohe, ʻaʻohe mea ulia a kuʻia aku iā lākou, hele a poina aku. Hiki ke ʻike i ka moʻolelo o Mose i kona alakaʻi ʻana lākou, kekahi ua makemake ʻole paha e haʻalele me ia. Kekahi ua hele nō a ʻike lākou i ka nani a ke Akua, ʻaʻole i lawa kohu mea. A paʻa paha e like me ka poʻe i, i hoʻolilo aku iā lākou he mau kauā, ua hele a maʻa paha ma koʻu ʻike ʻana e, e like me kā Leo, uh, Leone, kāu i, i hāpai ai. ʻAʻole mākou i ʻike ke ʻano o ka hoʻohui hou ʻana a ke Akua iā mākou i kēia mau lā hope. ʻO kēlā, i koʻu manaʻo, ʻo wau kēlā, kēlā um, ʻike ʻana, ʻo wau kēia, ʻo kēia koʻu manaʻo wale nō, ʻaʻole i, i mea um, hōʻoia ʻia. ʻO ia paha ke ʻano a ke Akua, e like me ka wā a Mose, e hoʻohui ana kēia mau poʻe āna, kēlā mau poʻe ʻIseraʻela, ʻaʻole i kamaʻāina loa iā mākou, ke huli nei ʻo ia e hoʻi hou mai i kahi e hiki ke lohe i ka leo a ke Akua i hiki i nā kuli a pau ke kukuli, a hiki i nā maka a pepeiao a pau ke lohe ka inoa Iesū. Puka aku mai nā waha a pau ma mua o kona hoʻi ʻana, ʻo nā kuli a pau me nā pepeiao a pau e lohe ana ka inoa o Iesū Kristo. I koʻu manaʻo, ʻo wau wale nō kēia e noʻonoʻo nei, ʻo ia paha ke, ke, ke kumu o kēia, kēia pilikia nui ma kēia honua nei. ʻEha ko mākou naʻau ke ʻike aku mākou ko lākou ʻeha, uē a make. Kohu mea ʻaʻohe poʻe hiki ke kōkua. Like me ka wā o, o ka poʻe ʻIseraʻela ma ʻAikupika. Koʻu manaʻo wale nō, ka manawa, kōkua ke Akua i nā poʻe ʻIseraʻela, nui kona aloha iā lākou. A ka manawa lākou, lako a ʻoluʻolu, huli lākou i nā mea e, e, e um, hoʻomana ai, ʻokoʻa. ʻAʻole lākou huli Iesū. ʻAʻole lākou nānā i nā poʻe nele, ʻaʻole lākou e ʻike he, he poʻe ʻē aʻe e noho ma ka honua nei. Hoʻolohe ʻole i, i nā, nā leo o nā kāula. ʻO ia kaʻu manaʻolana ua pule mākou no kēlā poʻe a ua komo kēia manaʻo i loko oʻu, ua ʻae ke Akua kēia mau poʻe e haʻalele aku i kēlā ʻāina a lākou, hele i kahi e, e kōkua a pale aku kēia poʻe keiki a ke Akua, ʻoiai he wā kaumaha loa. Ua ʻano like me ka wā a Mose. A ʻike lākou i ka nani a ke Akua, akā naʻe huli lākou i nā akua ʻē aʻe, akua lāʻau, kēlā ʻano mea. He manaʻo wale. Mahalo. Mahalo nui e ʻAnakē pololei loa, pololei loa. He manaʻo paha ko kekahi hou aʻe? He manaʻo pōkole kaʻu um, a ʻano pili me ko ʻAnakē Puʻulani ka kēlā poina mau um, i ka lima a ke Akua i loko o ka pōpilikia a me nā ʻīnea. ʻAno pūʻiwa ke ʻano o ka poina ʻana, ka hoʻomanaʻo ʻole i nā pōmaikaʻi nā pōmaikaʻi he nui i, i hāʻawi ʻia ma mua. Eia naʻe, kohu mea lā, ʻo ia ke ʻano kanaka ka poina mau a ʻaʻole hilinaʻi piha um, ke hiki mai kēlā mau wā paʻakikī e like me nā wā ma mua na ke Akua e hoʻōla e um, e puka lanakila ma luna o nā mea a pau. A no laila, mahalo wau i, i ka um, ʻAnakē ʻo Puʻulani. Pono, pono, pono kēia e hoʻomanaʻo um, i nā pōmaikaʻi uh, ʻoiai ma ke ʻano kanaka, kohu mea lā, amnesia iā kākou, ke hiki mai nā pilikia, kohu mea lā, pau ana ka honua, ʻaʻohe kukui, ʻaʻohe lamakū, ʻaʻole hiki ke ʻike pehea e hōʻea ma kēlā pae a lanakila, akā, yeah, um, pono e hoʻomanaʻo, pono e hoʻohaʻahaʻa uh, iā kākou iho a e um, hoʻi i ka puke hemolele a hoʻomanaʻo i nā moʻolelo uh, keu hoʻi a Mose a me ka, ka poʻe o ʻAigupita uh, i kā lākou moʻolelo. Hoʻomanaʻo kākou i kēia mau mea a e, e aʻo i nā haʻawina. ʻO ia wale, mahalo. Mahalo e Kawehi, mamake wau e hoʻopaku i kuʻu manaʻo me kou. A i kuʻu lohe ʻana i kāu ʻōlelo, hoʻomaopopo wau i ka hoʻohiki i ka ʻōlelo paʻa a ke Akua i hoʻohiki ʻia i nā poʻe a i nā i nā mamo a ʻApelahema. ʻO ia hoʻi e māhuahua aʻe e like me nā hōkū o ka lani me ke one o ke kaha, kahakai. Pehea i ko lākou noho luhi ʻana ma ʻAigupita, ua māhuahua aʻe i ko lākou wā pōpilikia ʻīnea, ua māhuahua aʻe. No laila, ua mālama ʻia kēlā pōmaikaʻi. A ma, ma hea lākou i noho ai? I ʻAigupita. ʻAʻole kēlā ko lākou ʻāina hoʻoilina. No laila, na ke Akua e lawe aku iā lākou i ko lākou ʻāina i hoʻohiki ʻia, ʻo ia hoʻi ʻo ʻIseraʻela, ka ʻāina ʻākau. A hoʻohālikelike nō hoʻi wau i ko kākou lāhui Hawaiʻi. Na ke Akua e kōkua mai iā kākou e hoʻihoʻi i ke aupuni mōʻī o Hawaiʻi, ke kūʻokoʻa o Hawaiʻi nei, me ka mālama i ka mālama ʻana i ko kākou poʻe kanaka, kēia lāhui kanaka o Hawaiʻi nei, ʻaʻole ʻo ia i poina iā kākou. Mahalo e Lono. He manaʻo koʻu e mahele uh, nui, nui nā manaʻo e, e komo nei i loko, ko, uh, i loko oʻu e, uh, e kala mai. Ke, ke noʻonoʻo nei wau e, e huli nei nā, nā poʻe kānaka o kēia honua. Pehea mākou e hoʻololi ai, e hoʻōla hou ai i kēia honua? Koʻu hālāwai me kēia poʻe haumāna o ke kula nui, me nā haumāna o kekahi kula kānāwai a uh, Richardson nō i nui nā, nā manaʻo i hāpai ʻia pili ana nā kānaka me ka ʻāina. Akā naʻe i koʻu manaʻo, ʻAʻole lākou i huli i ka i ke kumu, i ka piko, e like me āu i ʻōlelo mai, ka piko. ʻO ka piko mai ke Akua mai, nāna nō i hana ka honua, a nāna nō i hoʻopiha, hoʻolaupaʻi hoʻi kēia honua me nā kānaka. Iā lākou e huli ana i, i nā pane no nā nīnau he nui, wela loa, ke heheʻe nei ka hau nui ma, ma ʻākau nō. A, akā naʻe, ʻaʻole i lākou i huli i ka piko. Ke Akua ka mea, inā ʻaʻole mākou, ka poʻe o kēia honua, e huli i ke Akua, ma laila nō. Ua, ua hele au i kekahi hālāwai um, ma Kaʻana, kahi e hoʻomaka ai ka hula. Iā mākou e noho ana, ʻano hala ka awakea, a ʻo ia, pau ke awakea, ma maopopo iaʻu ma laila, wela loa. No laila, iā mākou i, i, i hui, ua pule mākou i holomua me ka maikaʻi kēia hālāwai a mākou i, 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 i kamaʻāina mākou i, i hiki ke huli paha kekahi mau pane no ia mau nīnau he nui pili ana ka maloʻo ʻāina kēlā ʻano mea, ʻaʻohe ua. Ua pule mākou, he hui liʻiliʻi a mai, mai ka hālau Kukuna o ka Lā, e ʻehā, ʻeono mākou. E, ua hele mai kēia ao ma luna pono o mākou, noho ka wā no ʻelua hola, ʻaʻole ʻoni iki kēlā ao. A i ka malu o ma luna o mākou, ua, ua huli ʻoe i ʻike, ʻaʻole ʻoe i haʻi wale iā haʻi no ka mea ʻo wau wale nō ka mea e noʻonoʻo ʻo he, he mea kupaianaha. He aloha a ke Akua, no laila pono ma, i koʻu manaʻo, ʻaʻole mau ʻike ka poʻe he nui ʻike i loko o nā lā liʻi Nā mea liʻiliʻi o ka lā, he pōmaikaʻi. Ke huli nei mākou i nā pane he nui no ka honua, akā naʻe, um, mai ke Akua mai ka ua hōʻoia iā mākou aloha kekahi i kekahi, inā ʻaʻole mākou aloha kekahi i kekahi, ʻaʻole hiki ke noho kūpono ma ka ʻāina, ʻaʻole hiki ka ʻāina ke ola. Eia, ʻo kēia koʻu manaʻo i, i, i noʻonoʻo ai kēlā lā, ua maʻalahi ka pane, akā naʻe, ʻaʻole ua manaʻo nā kānaka ʻoi aku ko lākou ʻike paha, a e hōʻole kekahi inā ʻōlelo ʻoe, ua huli, ua huli mākou i ke Akua paha no ka pane, a kekahi o lākou ʻano huli maka, ʻaʻole lākou makemake. A ua, ua ʻike au ka nani ke aku, a ke Akua mai kuʻu mau kūpuna, hele mai i kēia ʻāina hoʻopulapula, ʻaʻohe wai. Pehea mākou e, e hoʻololi ai kēia ʻāina wai ʻole, e kanu, e hōʻike aku iā um, Kiaʻāina Farrington, hiki ke hoʻo, hoʻolilo kēia mau ʻāina i mea ho, hoʻola kanaka. ʻāina hoʻopulapula. Ua ʻike au iā lākou. Inā loaʻa ka manawa, hele aku i kēlā ia, ma ka pūnaewele ka, ka moʻolelo o Edward Kuamu Makaiwi. He, he mea kupainaha. Mai ke Akua mai ua hoʻoke ʻai kēia poʻe kanaka mai Maui nā wai ʻehā, hui lākou hoʻoke ʻai a pule, ua hoʻi mai ka wai ma o ka ua a ua Paʻi kiʻi lākou kēia mau hua ʻai i ulu ai me ka infrastructure ʻole, ʻaʻohe wai. Koʻu wā liʻiliʻi, noho me kēlā ʻano uh, uh, mea uh, hoʻopaʻa i ka ua, kēlā ʻano tank. ʻAʻohe mea wai kahe ai. Akā naʻe ua Ua pane a ke Akua, kēia ka pane a ke Akua. Nā noʻonoʻo mākou iā ia, loaʻa ka pane. Akā naʻe, hoʻomanawanui, mai hāʻawi pio, hoʻomau aku. E like me kaʻu mau keiki kekahi lākou, a hilinaʻi kekahi, a he mea kahiko kēlā e māmā. No laila, hoʻomau aku wau. ʻAʻole mākou hāʻawi pio. Nui ke aloha a ke Akua iā mākou. Mahalo iā Mose, um, Abrahama, ʻo ia aʻu i lohe ai koʻu wā liʻiliʻi. Ka pule ʻana, ʻōlelo kuʻu mau kūpuna, e ke Akua mana kiʻekiʻe loa, ke Akua mana kiʻekiʻe a Abrahama, Isaaka, Iakopa. Kēlā ʻo ka lākou pule mau nā lā a pau, kakahiaka, awakea, ʻauinalā, ka wā mākou hui a pule ʻohana. Mahalo iā lākou. ʻAʻole mākou nānā iā hope, e like me mākou, ʻaʻole nānā i kā Mose a me Aberahama moʻolelo, pehea mākou e holomua. Mahalo iā lākou, kēia mau kāula, ʻo ia koʻu manaʻo. Mahalo, kala mai nui ka manawa walaʻau. No, mahalo nui iā ʻoe, ʻAnakē, pōmaikaʻi mākou i ka hiki ke kūkākūkā a lohe i kou uh, mau manaʻo koʻikoʻi. Mahalo nui. A mahalo nui e nā hoa uh, ʻo ia wale ihola nō no kēia, kēia lā, no kēia haʻawina. A uh, no laila, he, he hoʻomaopopo iā kākou a pau ma kēia haʻawina e hilinaʻi mau iā Iesū Kristo me ke Akua, e pule mau a e ʻimi mau, e like me kā ʻAnakē e ʻimi mau nā maka i nā pōmaikaʻi a pau me ka mahalo a mai hāʻawi pio. A no laila, a mahalo nui e Ahulani ua pau. Mahalo. Oh, mahalo nui iā, iā ʻoukou pākahi a pau um, i nā haʻawina he nui i, i kupu mai mai kēia hui ʻana o kākou. Uh, I kēia manawa um, e pani ana i kēia pukana a me ka pule hoʻokuʻu nā pōmaikaʻi. Pule kākou. E ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana a ma o Zoom, a ma o YouTube hoʻi. Mahalo no kēia ʻenehana i hiki iā mākou ke hui a launa a kūkā kamaʻilio e pili ana i ka Paipala a me kēia moʻolelo o Mose. Mahalo nui no ka Paipala, no uh, ka ʻōlelo Hawaiʻi, uh, no, no nā pōmaikaʻi a pau. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi iā mākou uh, i kēia lā, i kēia pule hoʻi, a e hoʻomanaʻo i kēia mau manaʻo i hāpai ʻia. A e ʻimi mākou i nā pōmaikaʻi, e mahalo mākou i nā pōmaikaʻi, a e hoʻomanaʻo i nā mea i aʻo ʻia ma ka Paipala, nā moʻolelo. A e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana, a e kōkua mau iā mākou ma ke ala kūpono, me ke koho, koho ʻana i nā, nā hana kūpono. A aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e nā. Mahalo. Kono ʻana mai iaʻu. Mahalo e Lono. Mahalo a nui iā ʻoe kou komo ʻana mai me mākou. Mm, aloha nui wau iā ʻoukou. He mau hoa pili ʻoiai kaʻawale mākou ma nā pūnaewele like, like ʻole, nā ʻāina like ʻole, kēlā ʻano mea. Mahalo nui, mahalo ke Akua iā ʻoukou pākahi a pau. Ke Akua Mahalo e ke Akua no kēia hui ʻana o kākou. Iesu pū. Ke Akua pū. Aloha. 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 Mahalo.